kwani kiwa gati yaba governor amo nomo kwa jibo murai wense musika professor Abraham Githure Kindiki igoro yobo tumeki wechi besa kwa muna soko na chipasari chia masomo wechiase ebirengo ao bitisemi igoro tukuri rero merobuli yoko na chipasari gose chifomu chipasari ayachaka asinsemo ao ime ye county ya Kisii mulikito diponi asanya nigekirana ase chinsemo ao ime ye county ya Kitutu chache South asanya ra goba gose omulikito iganyara kubagekirana ase chinsemo ao ime county ya Kisii gose ebunge ya Kitutu chache North asanyara kubaga kusangerera birengereri ao nabo igo kurotota chifomu chimina chegenda karakigwa asebo igo nyara kubaga kwana negatia barai abo igo omo MCA we ward ya Marani omoskedenso bachi igoro yemerobeli yonsi ase oboime Roboti huru kunarokubwatia amo numulikito Daniel mapema tichikabira hase cha bisi che ward ya Marani meye bunge ya Kitutu chache North meye county ya Kisii moro manene wo menyi ni wo sangerekana sensemiga asoko ya chifom chechibasari kurwase county inse warai wae umugavana we county ya Kisii umasikia Paul Simbarati wetera haso MCA we ward ya Marani umosikedeni sombachi ubunencheremo yo kugendera gukinde birengo bya masomo asinsemeyiga ukona negetaseni kyagatembe chingaki chokwenana wechifomu chiga chechibasari moskombachi niko chingaki cho akwaneregoro yumoro wechifomu chechibasari echo cha watokwa kurwase county ya Kisii ukwanero gose melikwa hase bali bonsi barachichule bunamba chikonyora elio kugendereria masomo rero onko irali bageri gotebia omugavana ni timu yaye kurwase education office imbiamono ekiaba trendere chi form jeji basari elfayamo ne chimia ibere chi form echi kogenda sabana ba form 2 form 3 na form 4 abana be secondary tebanda becho nande bakorere kene mundu tatema ko lente gendo tayo nondo tari wake kura Marani ward tigate mali yali asa agete kura asense mwene nigasingira kubulia aborokigwa gokoromokia asi chisemi chiabo asikeruna amasomo naro kekebungo na naro akolengani mutaka no munda na masomo naro karagere omorokigwa goikasaraganie asobugima chisemi na chyo obongo boli yani obole mu botali watwa ugwe atera buno tagete igatambokiro gyokonyora chibasari hase chingaki mo chandonde wensi hotaenekirie nigo kya abange awekirana sensemiga ne chingaki cho bakwanero mogokobo awereneria obateneri we county ya Kisii ngambi mono nanyorire basari yango chigoijoli na inche muna abande bagoijoli igongora tebyo mugabano ito Simbarati ngambu ya mono nande ngoteba mbu ya mono etali nekerengo igasi akorire nengiya nonyendo je yarenge nga konyora yarenge gasi ankongura kinie gasi ayero okorire nanche bono binafsi ngo chikonkonyere umwana tachigoserwa nkumusaba igente kama ali wancha tomente gento gechieto ase basari ye agitora mwakire bya mono akia konyero mwana uri no gosoma senti Catherine Randa makotione na kirembia mono murobelio honkabuno igani kubego koleka hase ward ya sensi insi oburai wae umoskonchonga nyagaka muchandonde wensi otaenekiri oigase ward ya Munyero ime Kitutu chache North inse yoburai wae MCA Pito Tachi nase ward ya Kigoi inse yoburai wae umoski Jared Masieka amaisonsi ni gobono aligeretie aboroki wabo bagenderete na masomo okoromokia elio bachakoba kende yonsi kelibaganetia sobogima nkoriboderegeta seni kyagatembe kurega se county ya Kisii letrene ngorukwo Daniel Untiri